Governu hahú organiza negosiante iha merkadu Manleuana. Kuarta semana ne'e, Autoridade Munisípiu Dili organiza negosiante sira iha merkadu Manleuana ne'ebé fa'an sasán iha dalan ninin hodi muda ba fa'an iha merkadu ne'ebé governu prepara ona. Prezidente Autoridade Munisípiu Dili esplika, Munisípiu Dili nia planu atu organiza vendedór sira fa'an iha fatin ne'ebé governu prepara, atu labele abandona fasilidade ne'ebé governu prepara. Guilhermina Filomena Saldanha Ribeiro hateten, vendedór sira maioria hili fa'an sasán iha dalan ninin, prejudika movimentu transporte no komunidade, tan ne'e muda sira hodi ba fa'an sasán iha merkadu laran atu fó espasu ba movimentu sira. Bazeia mós ba ami-nia planu ida ne'ebé maka tenke organiza ema sira ne'ebé ke fa'an sasán merkadu. Hanesan ita-boot sira hatene, foin daudaun governu liuhusi Autoridade Munisípiu Dili hala'o manutensaun ba espasu balu. Entaun haree katak husi espasu balu ne'ebé mak governu halo, ita-nia uma sira ne'e ou bankada sira ne'e vendedores sira la fa'an. Sira prefere mai liu estrada. Entaun fasilidades ne'ebé ke governu halo lori halo saida? Ho ida-ne'e maka ami-nia planu ohin mai to'o durante loron tolu ka loron haat, atu oinsá organiza, mobiliza sira ne'ebé maka durante ne'e fa'an, okupa hela espasu estasionamentu ninian, atu bele tama hotu ba fasilidades governu nian ne'ebé maka halo iha kotuk, ema ida okupa bankada durante loron hira, sira jestaun merkadu iha ne'e, sira organiza, sira identifika, sira fahe ona númeru, be agora daudaun ita halo mobilizasaun atu sira sees husi fatin estasionamentu ba hotu okupa espasu be bankada ne'ebé maka governu prepara ona. Negosiante Agripina Tilman hateten, prontu koopera ho governu hodi muda ba fa'an iha merkadu laran, maibé husu Autoridade Munisípiu Dili muda mós negosiante sira seluk ne'ebé fa'an iha dalan ninin ba hotu merkadu. Sei kedan, mai ko'alia dehan iha merkadu laran ne'e sai hotu. Ami ko'alia dehan hanesan ne'e, muda uluk estrada, imi sira mai sai, mai tama hotu merkadu Manleu. Loos ami maka atu iha, ami iha merkadu laran ona. Ami tama fali ba laran ne'ebá. Dehan husi be estadu maka haruka mai sira be sobu ami tama ba laran. Ami hakarak ku be estrada imi sira tama hotu mai para muda rame hotu ne'e. Loos ami mesak mak tama hotu ne'e de'it la iha. Ema la folin ema la tama ida maun. Ami fa'an komesa be merkadu laran ne'ebá la, ema la hola maka ami fa'an ba Elemloi, Elemloi mai fali sira duni fali ami hela tiha merkadu laran ona. Ami fa'an tiha merkadu laran ona. Ami fa'an tiha merkadu laran ona, la di'ak nafatin agora ami bá fali kotuk ne'ebá. Ami hakarak Elemloi, Comoro, Campo Baru tama hotu mai. Loos ami mesak mai ona tama hotu ba mai ida-ne'ebá ka. Enkuantu vendedores merkadu Manleuana ne'ebé Autoridade Munisípiu Dili muda ba fa'an iha merkadu laran hamutuk 200 resin. No tuir planu Autoridade Munisípiu Dili mós sei haree vendedór sira iha merkadu Taibesi. Felicitas Borges, Adérito Ximenes, GMN.